žüriile. Kutsume natuke kõik ükshaaval siia ette. Härra Üllar Luht, palun. Härra Eini Vaikmaa. Margus Kohel pidi juba lippama, et ta hind tänu kirja juba kätte. Õpetaja Mirjam Kallik. Ja eelmise aasta laulukonkursi võitja Veronika Pulatova. Ja aitäh teile ja nüüd annan mikrofoni Üllar Luhile, kes natukene teie esinemisi kommenteerib ja auhinnad välja kuulutab. Ma tahaks teie kannatust proovile panna, aga teisest küljest tahaks natukene põnevust ka kerida. Natukene räägiks võib-olla üldiselt esinemistest. Kõigepealt žürii poolt me täname kõiki, kes sellest osavõtsid, sest esiteks tulla Alendrit laulma on iseenesest juba üks suur julgustükk. Sest Alender, nii palju kui me teda teame, on selline, kelle lauludes on alati tugev mõte, tugev sisu ja tema laulu ja laulmise laad on väga raskesti järele tehtav. Või siis ka tema laul on nagu raske interpreteerida. Aga Jumal tänatud, et on olemas noori, kes on saanud tema laulu mõttest ja sisust aru ja on valinud enda jaoks just mõned sellised laulud. Eriti ma tahaksin tänada kindlasti neid, kes tulid ja laulsid Alendri laule võõrkeelsena. Näiteks bänd Nightlight, kes täiesti ju lausa ansambliga tuli ja tegi selle laulu ööpäev. Ja väga hea on ka see, et väga paljud tänavused konkursi osavõtjad leidsid selliseid laule, mis väga tuntud ei ole, mida ei esitleta pidevalt. Ja noh, võib-olla seal oli konkursi tingimustes ka midagi sellist kirjas, aga igatahes see oli selline hea märk, et leiti ka selliseid laule üles, mida osalt öeldes ma ei ole isegi kuulnud. Aga ma räägiks iga ühe kohta natukene ja siis läheks ehk auhindade juurde. Anastasia Zubareva, siit tuleb tänada sellest, et sa ikkagi selle julguse kokku võtsid sellepärast, et see teine katse läks väga hästi täppi. Gitarrimäng oli väga hea, lauluhääl sul on hea ja väga arendamisvõimeline. Karolina Rebane. Väga hingestatud laulmine oli, žüriile meeldis ja no, ka publiku reaktsioonist oli kuulda, et see leidis vastukaja. Võib-olla natukene on, maksab natukene sellise mikritehnikuga nagu tegutseda. Seda ma panin ka veel tähele, et väga paljud esinejad, noh, ma pean seda natukene näitama. Noh, rippusid mikriküljes nii, et on kahe käega. No ei osanud nende kätega midagi teha või nad otsisid kuskilt tuge. No et see soovitus on selline, et kui mikker on seal sellest statiivi küljes ja kui te seal kinni hoiate, siis paratamatult teie käed natukene liiguvad ja tulevad igasugused krõpsud ja rapsud sisse. Hoidke kas lihtsalt, võtke mikker sealt küljest lahti ja nii nagu üks laulja siin tuligi, võttis mikri lahti ja laulis niimoodi otse mikker peost. Või siis teine variant, kui te ei saa, siis võtke sellest jalast kinni, hoidke sealt keskelt või. Nii nagu Markus Vahel siin vahepeal proovis. Aga ega muud lähme edasi. Roberta Mark. Võimas esitusega, noh nagu ei oskagi kohe midagi siin eraldi välja tuua. Kaura Tafitšuk, väga hea häälega. Võib-olla tasuks sul mõelda
nii-öelda päris solisti ameti peale. Noh, selles mõttes, et sa ei peaks ise võib-olla pilli mängima samal ajal, sest natukene võib ju tehnikud ka siin. Tundus, et see helitehnika ja see tagasiside, mis sa gitarist tuli, hakkas siin natukene sega. Aga laul isemeselt oli hea ja mõnus. Anastasia Meretee. Väga hea sellise lauluhäälega. Ja noh, ma ise olen nagu märkinud seda üles, et sinu laul ja see hääl kõlab paremini siis, kui sa laulad vaikselt. Ehk siis sa suudad vaikselt laules suudad ka sellise pinge sinna laulu sisse jätta ja see on väga mõnus kuulata. Mari-Liis Tuglas. Vaat Mari-Liis Tuglas oligi see, kes võttis mikri sealt küljest lahti ja hoidis mikri peo seal. Ja tundis ennast laan nagu väga vabalt. Ja selles mõttes tuleb ka nagu au anda, et hoolimata sellest esinevusärevusest ja konkursärevusest võib siiski näidata vähemasti välja, et sa tunned ennast hästi ja vabalt. Ja Andres Popov. Minu arust oli see nii hämmastav esinemine sellepärast, et ta Andres läks nagu selle laulu sisse, niivõrd sisse, et noh, et ta peaaegu ei pannudki enam publikut tähele või ei pannud tähele, mis ta teed, ta lihtsalt laulis. Ta oli täiesti selles laulus sees ja lasi selle laulu endast läbi, noh, et see oli, noh, esiteks ta oli mõnus kuulata ja teiseks oli see ka, noh, näha oli ka lausa seda, kuidas ta laulab. Ühe väikese märkuse ma ütleks veel enne, kui ma hakkan teile jagama. Et ilmselt on teil mikrofoni ja võimendusega töötamine veel natukene võõras selle pärast, et näiteks B-täht, tugev B-täht laulus, see kippus kogu aeg sisse tulema. Ja noh, nõrk B ja veid muud ka sellised, et noh, et see on lihtsalt see, et kui kogemust ei ole, siis sa püüad samal ajal, eks ole, hingestatult laulda ja sa ise võib-olla ei märkagi, et tuleb selline ahvakas. Aga sama sõna näiteks piip võib öelda ka niimoodi, et see P-täht ei tungi siit nagu sellise pahvakana välja. Et noh, see nõuab natukene harjutamist. Aga hea küll, ma olen nüüd liiga pikalt lapisema ja mulle selle eest ei maksta taga. No, tavaliselt mulle makstakse rääkimise eest. Aga läheme siis selle juurde, mida te olete nüüd väga ootama asihoidlikult ja kannatlikult oodanud. Alustaks kõige alenderlikumast esitusest. Ehk eri preemia kõige alenderlikuma esituse eest läheb meil Andres Popovile. Eripreemiaks on kinkekaardi kaupluselt Lasering. Aitäh! Palun! Kas läheme eripreemiatega edasi või ütleme vahepeal publiku preemia? Publiku! Selge! Publiku preemia sai meil Mari-Liis Tuglas. Publikupreemia omanik saab kinkekaardid kaupuses Stanford Music ja palume siia ka juhendaja. Juhendaja Margot Peterson palutakse ka siia. Väike kinnitas temale ka. Lootustandva vokaalse esinemise eest
ehk lohtustandva vokaali eest. Saab eri auhinna Kauro Tafitšuk. Eriauhind ja viimane seda korda eriauhind hingestatud ja musikaalse esituse eest läheb Karoliina Rebasele. Karoliina ei ole ennast kohane. Ja peapreemia, nii nagu eelmisel aastalgi, on võidulaulu salvestus Räini Vaikma stuudios. Ja aplaudi juurde. Ja juhendajale kinkekaart kauplusest Apollo. Ja veel üks asja juttemata vabandust ja peaauhinna juurde kuulub veel võidulaulu esitus Raadus Elmar ja intervjuu Elmari reporteriga. Nii, nüüd jõuame siis selle kõige tähtsama juurde. Peapreemia kolmanda Urmas Alenderi laulukonkursi saab Roberta Mark. Me ootame siia ka Heli Roosi. Igatahes suur tänu teile, et tegite žürii töö väga keeruliseks, sellepärast, et ühtegi sellist nii-öelda peajagu üle esinejat me ei leidnud. Ja meil läks tükk aega vaidlemaks, kes tegelikult peaks selle peapreemia saama. Tänan! Aitäh, Ülle Luugine! Ja otse loomulikult on jäänud veel ära kuulata tänase võitja lauluesitus. Palun!